Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia Felicia. Un saludo na tur oyente awe. Mi ta sumamente kontentu ku bo a aseptá pa studia e seri titulá Revelashonnan di Speransa, Parti seis huntu ku mi. E tema ku nos lo studia awe ta titulá Revelashon su fuente di poder spiritual. Den Isaías kapítulo 61, versíkulo un te ku dos, Beibel ta predisí e bida di Hesus for di adelantá, i e ta bisa, Spiritu di señor Dios ta sosegá riba mi, pasobra el a ungí mi i a duna mi e enkargo pa hiba bon notisia pa pobernan i animá hende desanimá, pa anunsiá libertat na prizoneronan i na hende será den lugá skur. Durante di Hesus su bida, el a kura e malesanan di mas despresiabel i sin speransa. E ta e Kristu divino. E ta mas ku simplemente un bon maestro. E motibu dikon Hesus a hasi asina tantu milager ta pa demostrá e realidat di su divinidat. Su milagernan ta evidensia direkto ku en bèrdat e ta divino. Nan ta evidensia di e magnitut i kategoria di mas haltu. Kon bo por sa ku Hesus lo kura henter humanidat ora e bini bèk? Su poder pa kura algun persona ora e tabata akinan riba e mundu aki durante di e promé siglo ta e evidensia di mas grandi di su poder pa kura tur su siguidornan fiel ora e regresá. Aparte di sana hende, Hesus a biba un bida di pordon. Hende hòmber i hende muhé ku a bai na su pia kulpabel di nan pikánan a bini bèk pordoná. Solamente e Yu di Dios por hasi e milager aki. Solamente e Yu di Dios por pordoná asin'aki. Ariba tur e milagernan ku Hesus a hasi, bo por enkontrá e milager di resurekshon. Hesus, e Dunadó di bida, ta e úniko ku por resusitá un morto. El a sana, el a pordoná i el a resusitá hende for di morto. E profesianan mas magnífiko di tur ta wòrdu kumplí na final di Hesus su bida. Bin ku mi na e suidat di Yerusalèm. Kaminda Hesus a reuní su disipelnan rondó di dje durante di e lastu sena. El a wak su disipelnan i un profesia ku a wòrdu hasí míles di aña promé dor di David a wòrdu kumplí e anochi ei. Salmo kapítulo 41, versíkulo nuebe ta bisa, Asta mi amigu ku mi a duna mi konfiansa i ku m'a parti mi pan kuné a bira kontra mi. Kon David por a sa míles di aña promé ku ta un amigu serkano di Hesus lo traishon'é? Pasobra Beibel no ta un buki normal. E ta inspirá pa Dios. I Hesus no ta un hòmber normal. Algun profesia hopi presis i detayá ta revelá na nos ku Kristu ta Dios. Ripará kon ku hopi kuidou i eksaktitut i presishon e profesia aki ta revelá Kristu su huisio i su traishon. Zakarías kapítulo 11, versíkulo 12 ta bisa, Nan a pagá mi e suèldu, 30 moneda di plaka. Awor ripará bon, e no ta bisa 25 moneda di plata. E no ta bisa tampoko 35 moneda di plata. E ta bisa, Nan a pagá mi e suèldu. Kuantu moneda di plata? Eksaktamente 30 moneda di plata. Zakarías kapítulo 11, versíkulo 13 ta bisa, Mi a hiba e 30 moneda di plata tèmpel i a tira e persona aki kuné. Mi amigu i mi amiganan, e profesia ta presis. Unu, e kantidat, e preis tabata 30 moneda di plata. Dos, e resultado, Hudas su konsenshi a konden'é asina tantu ku el a ninga di keda ku e sèn. El a bai bèk na tèmpel kaminda e saserdote tabata den kas di señor i a tir'é bèk riba e vlur. Tur hende ku traishoná Hesus ta haña ku loke nan a traishon'é p'e ta muchu pisá pa nan karga. I Beibel ta bisa nos den e buki di Echonan ku Hudas a horka su kurpa. E kabuya a kibra i el a kai i dal su kurpa den e barankanan. Tabata un preis teribel pa paga pa a traishoná Hesukristu. Ademas di esaki, Beibel ta bisa ku e sèn lo a wòrdu usá pa kumpra tereno di un trahadó di klei pa asina nan por a dera stranhero den dje. Dikon? Pasobra e saserdotenan asesino no kier a keda ku e sèn. E tabata sèn manchá ku sanger. I en bèrdat historia ta mustra ku nan a kumpra un tereno di un trahadó di klei pa dera stranheronan aden. Beibel ta konta nos tres kos presis over di esaki, Unu, e kantidat, 30 moneda di plata. Dos, e resultado, el a tir'é bèk riba e vlur di tèmpel. I tres, e lugá, esta nan a kumpra e tereno di un trahadó di klei. Bai den Tèstamènt Nobo i lo bo haña e profesia aki kumplí eksaktamente. Mateo kapítulo 27, versíkulo 5 ta bisa, Hudas a tira e monedanan di plata den tèmpel i sali bai horka su kurpa. Despues di a yega na un akuerdo, nan a usa e sèn pa kumpra kunuku di e trahadó di wea di rikla pa dera stranheronan. E profesia ei a wòrdu kumplí al pia de la letra. Dikon? Pasobra Kristu Hesus ta mas ku un simpel hòmber, mas ku un maestro étiko, mas ku un filósofo religioso. Kristu Hesus ta Dios en persona. Nos lo kontinuá ku e estudio aki. Si bo tin kualke pregunta tokante di e parti ku mi a trata awe, manda bo preguntanan libremente pa mi. I si bo tin petishonnan di orashon tambe, manda nan pa mi por resa pa bo. Laga nos resa. Señor Hesus, nos a mira den e estudio di awe kon presis Beibel ta i kon historia ta konfirmá loke bo a bisa 700 i asta 1000 aña promé ku Hesus nos Salbador a nanse. Si bo palabra ta kumpli al pia de la letra asin'aki, Señor, Den bida di esun ku bo a manda pa salba nos, kuantu mas bo palabra i bo promesanan di bida eterno, di bo regreso, di pordon di nos pikánan lo kumpli ku eksaktitut den nos bida. Duna nos fe pa sa esaki. Duna nos fe pa aseptá esaki. I duna nos fe pa nos por gosa den esaki. Tur esakinan ta loke nos ta pidi gradisí bo Den e nòmber di Hesus, amen. Danki un bia mas pa a studia huntu ku mi i te otro oportunidat. Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia. Felicia. Si Dios ta amor, pakiko e ta permití maldat? Si Dios ta amor, dikon mi ta eksperensiá doló? Dikon tin gueranan kruel i devastador ta wòrdu hasí den nòmber di Dios òf den nòmber di religion? Ki dia i kon Dios lo kaba ku maldat? Ki dia i kon inhustisia i doló lo kaba? Kon serka esei ta di sosodé? Destino Final lo yuda bo komprondé. E destino di nos mundu. Lo bo mira kon Dios a move durante di historia i lo bo haña un mihó komprondementu, un komprondementu muchu mas amplio di Dios su amor pa humanidat. Destino Final, skirbí pa Germain Felicia, e buki ku lo pone asta e ateo kere den Dios.